I whakaokiokihia iho te whakamutunga o ngā ika ā-whiro o Kamupene C i Tokomaru i te rā nei, i roto i te aroha, te tangi me te poho kererūtanga. I tukuna a Ēpeneha Rātapu kia takoto ki te taha o tōna māmā, ā, i reira ngā rangatira whai mana o te ope kātua ki te poroporoaki i a ia. Hei tā tōna whānau he koroua hianga engari he koroua nui te aroha. I tokomaru i te rā nei tā tātou kaikawe kōrero o Te Tairāwhiti a Irena Smith. He toa tauā kua whakatā. Haere i runga i te aroha o nga reinga kei muri i a koe. Haere. I wehe atu ia i Tokomaru Ākau hei tama, kia tū hei hōia mō te Ope 28. Ahakoa wētahi wā he kōrero weriweri ki roto i aua kōrero mō te pakanga, he ātaahua hoki wētahi o ngā kōrero i waihotia e maumahara tonu mai e te pāpā nei. He tangata i whai i nga tikanga o te hoia mo tona oranga 98 tau. Ahakoa ngā mea i kite nei ia i ngā pae pakanga, hei tā tona whānau he tangata rangimārie, manaaki tangata. Tōna kaha ki te awhi, te tiaki, ahako ko wai, ahako nō hea. Tērā tōna wā roa e noho ana ki wāhi kē atu, engari i roto i tōna matenga, kotahi anake te huarahi hei takahitanga mōna. Ko tēnei, ana e uri o Porourangi, Ngāti Porou, ā, kua roa ia e noho ana ki Te Wairarapa, ā, ka mihi i a rātou e poipoi i tō tātou nei koro, ā, ko tana ōhākī kia hoki mai e takoto ki te urupā waho o te uru, ā, pātata ki tōna māmā me tōna pāpā, otirā, tōna, ōna tuakana. Nō reira, e, e hīkaka, e koakoa te ngākau, ā, kua whakaae te whānau kia whakahoki mai te taonga nei, ā, ki tōna kāinga. He uaua mō tōna whānau kia haria mai tō rātou pāpā kia takoto mai ki konei. I runga anō i te aroha i waenga i te tama me tona māmā. Anei rā te ara whakamutunga a Epiniha Pine Rātapu ki tōna ūkaipō. Kua kapi te whārangi mutunga o te pukapuka a Kamupene C. Kua tineia ngā raiti, engari ko aua kōrero tonu, e kore rawa atu rātou e warewaretia. Irina Smith, Te Karere.